Сахал тупӑшлӑ ҫемьесенче ҫитӗнекен 87 ҫулсенчи шкул ачисем валли ҫӗнӗ пособие ҫу уйӑхӗнче тӳлеме тытӑнаҫҫӗ. Кун пирки Раҫҫейӗн премьер-министрӗ Михаил Мишустин пӗлтернӗччӗ. Республикӑра ҫак тӗллевпе 87 ҫулсенчи 54 пин ача усӑ курма пултарать. Ку республикӑра пурӑнакан ҫак ӳсӗмри хӗр-каччӑн 40 проценчӗпе танлашать. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пире ҫак тӗллевсем пирки тӗплӗнрех каласа пачӗ. Алена Геннадьевна, ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Куракансене аса илтерер-ха, республикӑра ҫамрӑк ӑрӑва ҫитӗнтерекен ашшӗпе амӑшӗ мӗнле-мӗнле пулӑшупа усӑ курма пултараҫҫӗ? Ачасем ҫитӗнтерекен ҫемьесем хальлӗхе 20 ытла социаллӑ пособисем илме пултараҫҫӗ. Ҫак пособисене социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑмсем тата пенси социаллӑ фондсем урлӑ илме пулать. Чылай илекен пособисем ӗнтӗ вӑл 3 тата 7 ҫулчченхи ачасемшӗн паракан пособисем тата пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш ҫуралнӑ ачасемшӗн илекен пособисем. 3 тата 7 ҫулхиччен ачасемшӗн илекен пособи 3 тӗрлӗ пулма пултарать. Ку пособин калӑпӑшӗ ачана пурӑнмалли кирлӗ чи пӗчӗк виҫерен килет. Ку процент ӗнтӗ 50 тата 75 тата 100 процентпа танлашма пулать. Паллах ӗнтӗ, пособи виҫи ҫемьен тупӑшӗнчен килет. Пособи 100 процентпа илеҫҫӗ пулсан, ун калӑпӑшӗ 10 пин те 433 тенкӗпе танлашать. Паянхи куна пирӗн ку пулӑшӑва ал 3 пин ачана яхӑн тӳлесе тӑратпӑр. Тата кунта пӗрремӗш тата виҫҫӗмӗш ҫуралнӑ ачасемшӗн тӳлекен пособи пирки каласа тӑрас килет. Ҫак пособисене паянлӑха 12 пин ачашӑн тӳлесе тӑратпӑр. Пособи калӑпӑшӗ кунта та ачан пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫепе танлашать. Тепӗр хут калап ӗнтӗ, вӑл 10 пин те 433 тенкӗпе танлашать. Ҫак пособие панӑ чухне, заявлени тӑратнӑ чухне ӗнтӗ ҫемьен тупӑшне пӑхатпӑр. Кӑҫал Раҫҫей Президенчӗ ачаллисене тата тепӗр пулӑшу парасси пирки те пӗлтерчӗ. Сакӑр ҫултан пуҫласа 17 ҫулти хӗрачасемпе арҫын ачасем пур ҫемьесем ҫу уйӑхӗнчен пулӑшу укҫиллӗ пулаяҫҫӗ. Ку ӗҫ пирӗн республикӑра мӗнле шайра-ха? Чӑнахах та Раҫҫей Президенчӗ ҫирӗплетнӗ йышӑнупа килӗшӳллӗн сакӑр ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи ачасем ҫитӗнекен ҫемьесем ҫӗнӗ тӗрев, ҫӗнӗ патшалӑх пулӑшӑвне илме пултарӗҫ. Ҫак пулӑшӑва пурнӑҫа кӗртес тесе эпир кирлӗ документсене йышӑнтӑмӑр ӗнтӗ, кирлӗ соглашенисене ал пусрӑмӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн республика Раҫҫейри ытти регионсемпе чи малтан хатӗрленнӗ регионсен шутне кӗчӗ. Ҫӗнӗ пособисене панӑ чухне 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулчченхи ачасемшӗн паракан пособисен критерисенех шута илетпӗр. Ҫавӑнпа та заявленисене пӑхса тухнӑ чухне ҫемьери тупӑша пӑхатпӑр. 8 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи ачасемшӗн паракан пособие илес тесессӗн пирӗн республикӑра ҫу уйӑхӗнче прогнозпа килӗшӳллӗн 100 пине яхӑн заявлени илме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗтӗм ресурссем ҫак заявленисене пӑхса тухас ӗҫе пурне те явӑҫтаратпӑр. Каллех ҫирӗплетсе хӑваратӑн ӗнтӗ, прогнозпа килӗшӳллӗн ал 4 пине яхӑн ачана ҫак пособие пырса тивме пултарӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа патшалӑх пулӑшу паракан порталӗ урлӑ заявленисене тӑратма май килет. Ҫаплах вара ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа пенси уйрӑмӗн клиент центрӗсенче тата нумай функциллӗ центрсем урлӑ заявлени тӑратма пулать. Алена Геннадьевна, пирӗн ҫу уйӑхӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ ӗнтӗ. Вӑхӑчӗ сахал. Ҫитменнине уявсене пула канмалли кунсем те нумай пирӗн. Тӗрев укҫине пур ҫемьене те вӑхӑтлӑ тивӗҫтерме ӗлкӗреҫҫӗ-и-ха? Паллах, пирӗн республикӑра ачасемшӗн тӳлекен пособисене палӑртнӑ вӑхӑтран иртерех ҫитерме йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Ҫак пособисене уйӑхӑн вуннӑмӗш кунне кашнинчех ҫитеретпӗр ӗнтӗ. Анчах кӑрлач тата ҫу уйӑхӗнче пӗчӗк уйрӑмлӑхсем пур. Вӗсем ӗнтӗ, паллах, кану кунӗсем вӑрӑм пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн ҫемьесем ҫак пособи укҫине илме пултарӗҫ. Алена Геннадьевна, ҫемье тупӑшне пӑхнӑ чухне мӗн-мӗн шута илеҫҫӗ? Паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗ ытларах сахал тупӑшлӑ ҫынсене пырса тивет. Вӗсен тупӑшне пӑхнӑ чухне эпир ӗҫ укҫине пӑхатпӑр тата еплерех пурлӑх. пуррине, ҫӗр лаптӑкӗсем, хваттер, автомашина пуррине тата ыттине те пӑхатпӑр. Енчен те ӗҫлеме пултаракан ҫын ӗҫлемест пулсассӑн, мӗншӗн тупӑш пулманнине, мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫак сӑлтав, ҫак ыйтусене пӗтӗмлех пӑхса тухатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакна палӑртса хӑвармалла. 3 тата 7 ҫулчченхи ачасемшӗн паракан пособи тата 8 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи ачасемшӗн паракан пособи ҫак критерисене шута илет. Енчен те эпир пӗрремӗш тата виҫҫӗмӗш ҫуралнӑ ачасемшӗн илекен пособи пирки калатпӑр пулсан, кунта ҫемье тупӑшӗ ҫеҫ шута илетпӗр. Вӗсен пурлӑхне пӑхмастпӑр. Енчен те ҫемье сахал тупӑшлӑ пулнӑ пирки регистрацилес тӑвас пулсассӑн, кунта тупӑш тата пурлӑх пулнине те пӗрлех пӑхса тухатпӑр. Енчен те амӑшӗ ача ҫуратнӑ пирки килте отпускра пулсассӑн, енчен те ҫын ӗҫ ҫухатнӑ пулсассӑн, паллах, вӗсен пособи илес шанӑҫӗ пысӑк пулмалла. Нумай чухне тӗрев укҫине панӑ чухне сахал тупӑшлӑ ҫемье пулнине шута илесси пирки каларӑн ӗнтӗ. Пӗлтӗртен ҫакна палӑртнӑ чухне пурӑнмалли ҫуртӑн лаптӑкне те пӑхма пуҫларӗҫ. Чӑваш Ен правительстви нумаях пулмасть унта улшӑнусем кӗртрӗ. Мӗн ҫӗнелчӗ-ха пирӗн? Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче республика правительствин ларӑвӗ пулса иртрӗ. Унта сахал тупӑшлӑ ҫемьесене регистрациленӗ чухне шута илекен ҫӗр лаптӑкӗ тата пурӑнмалли лаптӑка шута илес виҫесене ҫӗнӗрен пӑхса тухрӗҫ. Пӗр ҫын пуҫне тивӗҫекен кил-ҫурт лаптӑкӗ малтан 18 тӑваткал метр пулнӑ пулсан ку хваттерсем пирки калатӑп ӗнтӗ. Хальлӗхе вӑл 24 тӑваткал метрпа танлашать. Пурӑнмалли харпӑр хӑй ҫурт пулсассӑн вара кашни ҫынна пырса тивекен лаптӑк малтан 24 тӑваткал метр пулнӑ пулсан хальлӗхе вӑл 40 тӑваткал метрпа танлашать. Ҫавӑн пекех кунта пирӗн ҫӗр лаптӑкӗсем пирки те улшӑнусем пулнӑччӗ унта. Ҫӗр лаптӑкӗсем пирки улшӑну пулман. Ҫӗр лаптӑкӗсене те, паллах, шута илетпӗр. Кун пирки каласассӑн, хулара пурӑнакан ҫынсен пӗр ҫын шутне килекен ҫӗр лаптӑкӗ чи пысӑк пайӗ 25 сотый пулма пултарать. Ялта пурӑнакан ҫынсем пирки каласассӑн, пӗр ҫын пуҫне килекен ҫӗр лаптӑкӗ чи пысӑк пайӗ пӗр гектарпа танлашма пултать. Ку енчен улшӑнусем пулман. Ҫак улшӑнусем нумай ҫемьене тӗрев укҫиллӗ пулма май параҫҫӗ те ӗнтӗ. Ҫапла тишкернӗ тӑрӑх, ҫак улшӑнусене пурнӑҫа кӗртнӗ хыҫҫӑн 3 тата 7 ҫулчченхи ачасем ӳстерекен ҫемьесем тата 2000 ҫемье таран хутшӑнма пултарать. 8 ҫул тата 17 ҫул. Ачисем ҫак ҫулти ашшӗ-амӑшӗн тӳрех пӗр ыйту ҫуралать. Вӗсене тӗрев укҫи лекет-и-ха? Тӗрев укҫи ача 17 ҫул тултариччен лекме пултарать. Енчен те кӑҫал ача 8 ҫул тултарнӑ пулсассӑн ҫемьесем заявление юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑратма пултараҫҫӗ. Вӗсем вара ҫак пособие ака уйӑхӗнчен пуҫласа илӗҫ. Енчен те ҫемье пособие илес тесе заявление юпа уйӑхӗ хыҫҫӑн тӑратнӑ пулсассӑн, вӑл пособие ача 8 ҫул тултарнӑ вӑхӑтран илме пултарӗ. Анчах та ҫак вӑхӑт ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен каярах пулмалла мар. Тепӗр хут каласа хӑваратӑп ӗнтӗ, 17 ҫул тултарнӑ ачасем ку пособие илме пултараймӗҫ. Алина Геннадьевна, тӗрев укҫи тӗрлӗ. Вӗсене илес тесен заявленине пӗрисем кашни виҫ уйӑхра, теприсем кашни ҫур ҫулта ҫӗнӗрен ҫырмалла. Тӗрлӗ тӗрев укҫин хӑйӗн уйрӑмлӑхӗ. 8 ҫултан 17 ҫулти ачасен йӗрки мӗнлерех вара? Пур пособине илес тесессӗн документсене ҫулталӑкра пӗрре тӑратмалла. Кайран вара ҫак документсене ҫӗнетмелле. Енчен те ҫемьен сахал тупӑшлӑ пулассине Ҫирӗплетес пулсассӑн документсене ҫулталӑкра иккӗ тӑратмалла. Ҫемьесен ҫак пособисене илес пирки ыйтусем пур пулсассӑн хӗрӳ телефон номерӗсемпе шӑнкӑравлама май пур. 8 8 6 0 0 0 4 85 тата 26 08 08.